Amiga, ¿qué estás haciendo aquí? Vine a recogerte para el camping day. ¿Qué? ¿El camping day es hoy? El camping day es hoy, ¿no lo supiste? No. Súbete. Ok. No, aquí vamos. Are you actually one of us? Hola, ya llegamos. Hola. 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 Pues, ¿qué vamos a hacer? Pues creo que podemos jugar a un juego. ¿A qué juego jugamos? Pues no sé. Tal vez podemos contar historias de terror. ¿Pero de qué tipo de historias contamos? No sé, ¿cómo la ves? Una idea, historias de cuando éramos chiquitos y algo los aterrizó. Yo empiezo. Yo. Y sigue. Había una vez una niña adentro de su cama. ¡Qué miedo! Lo que me voy a desmayar. Después de eso, y después de Leona nueva Scratchon entró al cuarto, se comió la niña. Después, cuando la niña No lo digas, no lo digas. la No lo digas. la mordió y ¡No digas! la mordió primero. Se la tragó. Las luces se fueron. Se apagó. Fue la fogata. Ah, pues ya se acabó. Y me encantó. A mí también me encantó. Estuvo increíble. Hay que hacerla otro día. ¿Qué tal? Otro día que ande de noche. Ok. No. Bye. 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 Bye.